Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir tren videosuna hoş geldiniz. Korkuş binimiz gidiyor değilse yine. İsterseniz zamanlarda seslendirin. Merhaba şefim, kolay gelsin. Kolay gelsin şefim. Yük treni ayrıldı istasyonda. Cevher treni ayrıldı istasyonda. Vay vay uyanmadım. Bir dahaki tren videosunu İyi akşamlar arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bir dahaki videomda görüşürüz şefim. Bay bay şefim. Bay bay. Bir dahaki tren akşamlar. Bir dahaki videomda. Bir dahaki videomda.